lamsokha. Hambai. Jotono no khulumkha. Dipor kaham. Tini 12 November 2022. Tipra Mothani chairman borom gwnang Bubagra ni luajima bai bini khorang khnaui tinini Astabal math achuknani bachanani kisisabo jaga kwrwikha. Tiprasarok Tiprano hamjago, Tiprasano hamjago, proman khlai rwkha. Taibo sokphaikha, chini bisingo Hamro Sikkim Party, tamo Hamro Sikkim Party ni President, borom gwnang Baichung Bhutia, bini bagwi taisa yapha khorokdi. Sokphaikha chini borom gwnang kwbangma netritwo rwnairok, ADC ni borom gwnang CEM, EM rok, jottoni slai mamlai, jottoni slai morok kuk hwnkhe oro phai manjak phainai chini Tiprasa rok. Baithangni Baithangni survival, baithangni existence ni bagwi je warriors rok, o warriors wngkha jotto YTF ni samung tangnai rok, o luku chobano, luku kuthumno successful khlainani bagwi jotto warriors rok, Tripura Women Federation ni jotto warriors rok, jotto samung tangnai rok, volunteers rok, TISF ni development ni bumungwi phemlogwi phaikha, baithangni manthai, baithangni odhikar mungsa phano chwng maya. TTADC baithangni odhikarni bagwi ain snam phano, o ain rok tabuk porjonto pass khlaiwi kiphilwi rohorya. Chini hani manthai, ha kiphilwi rinani kok kiphil riya, oborok jotto kagojo simi se tongo. Aboni bagwi 72, 73 bochor romwi chwng kok thainwi thaitham bai phemlokjakha. O kokrok hwnkhe sampradayik, bichhinnotawadi, shanti sompriti birodhi, baithangni manthai, baithangni sokthai, odhikarno mannani thangkha hwnkhe, songbidhano tongmani manwino mannani thangkha hwnkhe, tamungwi chwng sampradayik hinjaknai, tamungwi chwng bichhinnotawadi hinjaknai, tamungwi chwng shanti sompriti birodhi hinjaknai. Songbidhan ki buini bagwi simi de? Songbidhan Tiprasarokni bagwi simibo. Chwng tini tamungwi unnayonni dabio thangyawi Greater Tipraland, Greater Tipraland tangwi ma sankha. Unnayon simi bai dophano mwthang manya. Ha tongkha hwnkhe dopha mwthangjaknai. Ha se chini sinimung, ha chini sinimung, ha tongkha khe dopha tongnai. Ha kwrwi hwnkhe dopha tongglak. Aboni bagwi chwng puila Tiprasa dophano mwthangna nangnai. Aboni bagwino Songbidhanni 2, 3 tai 4 dhara onujayi chwng Greater Tipraland sano. Chwng oro mungsa dophani birudde ya, mungsa dophano chwng kebengya, chwng kunu Hindu no kebengya, Thuruk no kebengya, Christian no kebengya, mungsa dophani borok no chwng kebengya. Chwng tamo nai, chwng baithangni manthai naio, Songbidhano tongmani manwi naio. Omo se chini uansukmani. Chini oro chwng kebono chikon khlai nainani, kebono chaya sanani, kuno dophano chaya sanani, omoni bagwi ya, Tipra Motha omo twi kok saya, kuno political party ni birudde saya, kuno dophani birudde saya, dhormoni birudde saya, omo wngkha chini Bubagra bai yak toljak Tipra Motha. Thangnai 72 73 bochor nang romwi naikhakai Tiprasarokno phemlokjakkha, satokjakkha, bebak khlaijakkha. Tini chini Tipra hani, baithangni hani kuna kunao chini bororok satokjago, pitokjago, rape khlaijago. Chini chwng mungsa sawi maya. Tamni manya, baithangni hao chini baithangni sason ya. Baithangni hao baithangni sason, chini ha, chini sason, omo chini naharmung. Chwng mannai no mannai, songbidhano tongmani manwi se chwng sano. Aboni bagwi ang norokno tei isa Tipra Mothani wngwi hamjakmani yapharwi ani kok samungno mwthaknai. Oboni swkang jotono chwng thansa khlaiwi khorang tisanai. Chini ha hwnkhe norokni chini sason. Chini ha, chini sason. Ang hwnai chini ha. Waitham. Chini ha! Chini ha! Chini ha! Chini manthai manna nangnai. Chini manthai manna nangnai. Chini manthai manna nangnai. Tipra Motha long live, YTF long live, Tipra Women Federation long live, TISF long live, Bubagra long live. Jotono no khulumkha, hambai.